Voilà, alors هاي سيدي ترى يجيو نعملوا مع بعضنا la résolution de certaines équations. هكا ما نعرفوا حتى شيء، مش نوريو نرميو احنا z carré égale moins 3. باش نبدا ب z carré égale moins 3, résoudre l'équation. هاي برا ندير نقصد ربي يقول لي انت كيفاش نعمل مع بعضنا. راهو باش نخدموا كالعاده، on va découvrir. راهو نرجع ونعاود ونقول ماناش باش نعملوا un cours détaillé avec les démonstrations, avec tout ce que vous voulez. Donc باش نعملوا juste نحاول نعطي le maximum de connaissances اللي تنجم تعاونك باش تخدم des exercices. Les démonstrations détaillées والحكايات هذوكم نشوفوهم بشويه بشويه مع que ce soit مع les applications، كل مره نزرفوا démonstration، والا تشوفوهم في ال cours باش الواحد ما يقعدش كاين ويعاود في حاجات شايفهم من قبل. Bon, z carré égale moins 3, moins 3, moins 3. عندك شي فكرة شنو هما les solutions qui vont me donner z carré, les solutions z اللي يعطيوني z carré égale moins 3 de cette équation? Monsieur, جيت في مخي ال module de z est égal à moins 3. علاش مشيت لل module هنا؟ تبع قول لي علاش. Z تجيك 3 ou moins 3. شكون؟ Z. باهي، خلينا نمشي معاك، صحيح. خلينا نشوف معاك كي ناخذ z égale moins 3 هنا au carré اش تعطيني؟ 9. ايه، donc ما تعطينيش 3 وما تعطينيش moins 3. انا نحب z carré égale moins 3. باهي، شنو ينجم، شنو هو العدد au carré؟ باهي، شوف، خلينا نمشي نسهلها شويه. خلينا نحط لك moins 9، ما نبعدوش برشا، خليها moins 9. شنو هو العدد au carré اللي يعطيك moins 9 هنا ريمي؟ Moins 3 au carré. باهي، خلينا نمشي معاك ونفرضوا moins 3 au carré اش مش يعطيني؟ 9. Voilà، انا حاجتي ب moins 9. في اقل انا ريمين ما يصيرش، انا كان حاجتي نعطيك solution باش نعاونك في حاجه. انا ريمين moins 9 باش نكتبها لك هكا moins 1 fois 9، تعاونك شي هذه؟ بس كنت نقول لك نخليه ال moins وحدها و 3 au carré وكا. باهي باهي، moins 1 fois 3 au carré ومن بعد؟ باش نعملو z est égal à 3 juste هكا. يا نريمان، كي تحط z égale 3 وتعملها au carré تجيك 9، ما تجيكش moins 9. حاجتي بك ال moins هذاك، لازم نلقى له حل. شبيك ال 9 رديتها 3 au carré؟ وعلاش ال moins 1 ما تردوش حاجه au carré؟ تراه عندك شي حاجه؟ كان moins 1 نحطو au carré باش يولي 1. مش moins 1 au carré، moins 1 هو حاجه au carré يا نريمان. Et moins 1 3. حاجه au carré تعطيني moins 1، حاجه au carré تعطيني moins 1. الاخرين اللي عنده حل يقول لي. عندك un nombre. I au carré. I يا مريم، voilà, i au carré تعطيك moins 1 يا مريم. Voilà, donc le moins هذاك اللي انت حبيت تحطه صحيح نحطوه لبرا، لكن باش تولي عندي z carré نجم نكتبها 3 au carré fois i au carré. هاك ال moins 1 هو i au carré. Du coup تولي لي 3 i الكل au carré، تولي عندي z carré égale 3 i au carré. Bon، عندنا زوج حلول باش نخدموها، يا اما z carré moins 3 i نهزها على اليسار وتولي produit remarquable, donc z égale moins z moins, pardon, 3i facteur de z plus 3i égale à 0. Donc z égale à 3i ou z égale moins 3i. D'ailleurs شفنا ريمان كي تاخذ 3i، 3i كي تحطها carré 3 باش تعطيك 9 وال i باش تعطيك ال moins اللي حاجتك بيه. Donc z carré خاطر احنا dans C، كان جينا dans R رانا قلنا z carré égale à moins 9 n'a pas de solution dans R, mais elle a de solution dans C. Donc l'idée, c'est de mettre le moins 9 هذاك تكتبوا حاجة au carré. Le moins 9 هو 3i au carré, ce qui vous permet d'avoir z égale 3i ou z égale moins 3i. S dans C, bien sûr, يعطيني deux solutions, 3i ou moins 3i. Donc l'objectif, كي je vais résoudre z carré égale عدد، ماذا بيا كان بالامكان هالعدد هذا نكتبوا حاجه au carré وتولي عندكم كاينكم عندكم a au carré égale à b au carré. Vous savez tous أنه dans ce cas a égale à b ou a égale moins b، والا a carré ردها a carré moins b carré، تولي produit remarquable وتعطيكم نفس les solutions par la suite. Voilà, z carré égale à moins 9 تعطيني deux solutions. باهي، نمشيو اكثر من هكا. L'équation اللي من بعد راه لاله مريم، قول لي z carré plus 3 quarts égale à 0، عاوني فيها هذه ترى. Équivaut z carré égale moins 3 quarts. Z égale i racine de 3 sur 4. باهي، شو يا مريم؟ Moins صحيح، ما تزربليش، juste شويه، اكتبي لي في 1 عقلنا égale le moins i, شردو i و i 3 carré. quarts و 3 quarts رد racine de 3 3 sur 2 كلها sur 2 au carré. Voilà, ça y est, كملنا. Z carré égale à i racine de 3 sur 2 carré. Donc z égale I racine de 3 sur 2 ou moins i racine de 3 sur 2. Voilà. S dans C égale les deux solutions, i racine de 3 sur 2 Sur 2. ou moins i racine de 3 sur 2. Sur 2. باهي، خليني نمشي قدام شوية. Z carré égale à moins 9. Z اللي لقيناهم les solutions لقيناهم باش يتسماو les racines carrées de moins 9. Donc هذوما 3i ou moins 3i vérifie l'équation z carré égale à moins 9. كيف نقولوا résoudre l'équation z carré égale à moins 9، كاين نجم نبدلها بسؤال اخر: déterminer les racines carrées de moins 9. Déterminer les racines carrées de moins 9 revient à chercher شنو هما الاعداد اللي au carré égale moins 9. كان تتذكروا dans R، كي نحطوا z carré égale à 9, donc z يا اما racine de 9 والا z égale à moins racine de 9. Malheureusement, dans C ما عندناش الحق كما شفنا باش نكتب racine de moins 9. ما عنديش الحق نكتب z égale racine de moins 9. Ça n'existe pas, racine de moins 9. La racine, il est réservé au réel positif. Donc شو ولينا؟ قلبناها جملة، قلنا احنا مش اللوج en toutes lettres، كتبناها les racines carrées de moins 9. اش معناها مش نلوجوا les racines carrées de moins 9؟ معناها باش نلوجوا الأعداد اللي كيف نحطوهم au carré يعطيني moins 9، كيما كنا قبل نقولوا racine de 2. اخي شنو هو racine de 2؟ Racine de 2 هو عدد كي نحطه au carré يعطيني 2. Racine carrée de moins 9 ما نجمش نكتبها هكا، نقولها en toutes lettres: une racine carrée de moins 9, c'est un nombre complexe, si je le mets au carré يعطيني moins 9. طبعا نرجعوا la définition. Donc juste باش تفهموا احنا فاش قاعدين نلوجوا، كيف يقول لي résoudre z carré égale moins 9، نفس الجمله كيف يقول لي déterminer les racines carrées de moins 9. ولاحظوا les racines carrées de moins 9 تلقاهم زوز اعداد qui sont comment? Opposés، عكس بعضهم. كيف كيف هنا باش نلوج les racines carrées de moins 3 quarts. شنو هما les racines carrées de moins 3 quarts؟ Les racines carrées de moins 3 quarts هما الاعداد اللي كيف نحطهم au carré يعطيوني moins 3 quarts، واللي هما i racine de 3 sur 2 و moins i racine de 3 sur 2. نعاودوا نلاحظوا اللي هما deux entiers, deux, pardon, réels opposés. Mais خلينا نمشي للاخرانيه الساعه هذه: résoudre z plus 1 sur z égale à 0. اللي يحب يعاوني، امين، ترى عندك شي فكره كيفاش je vais résoudre une telle équation؟ Z égale à moins 1 sur Z. ومن بعد باهي، z égale à moins 1 sur z، معاك، ومن بعد؟ Hmm. اللي يظهر لك في مخك قول اللي يظهر لك نصلحه، كان فيها مشكل نصلحه، sinon ça passe. هاي. اللي هي 1 sur racine de z. اه لا شيء. باه. آه. احسب روحك اغزر لي مش نخدم، احسب روحك تخدم dans R. كان عطيتك x plus 1 sur x égale 0، نرجو حتى ال première année ولا deuxième année، ناخذ الفكره راه. كيفاش نعمل كان قال لي résoudre هذه l'équation، شنو كنت نجم نعمل؟ كان حتى بال x dans R هذه كيفاش نعملها؟ كان تحب نعملها كما قلت انت moins 1 sur x نمشي معاك، ومن بعد انت finalement راك تحب تلوج x، ماذا بينا في les équations لو x x carré égale moins 1. Voilà، شفت كيفاش؟ اي. Donc ديما حاول ترجع لل terrain انت تعرف، معناها ال terrain نقول نكور فيه انا نجم روحي فيه. كيف كيف z نجم تكتب z carré. Z carré égale moins 1. Voilà، moins 1، ايوا. اللي هي i. صح، i شنو؟ Z carré. I. هي i. I au carré. Voilà، donc z égale i. i. و و z z égale égale i. Moins i، voilà، S dans C هما i و moins i. Bon, enfin, au départ, on a dû donner une condition. نقول z لازم تكون différent de 0 خاطر عندي 1 sur z. Au cas où في les solutions par la suite تلقى 0, donc on n'a pas à la prendre خاطر sinon تعطيني 1 sur 0 حاجة اللي هي inconcevable. Voilà. تنجم tu réduis، فما طريقة أخرى أمين، كان z plus 1 sur z. Bien sûr, après avoir mis la condition, أنو z différent de 0. Donc, نجم je réduis au même dénominateur, z carré plus 1 sur z égale à 0. Bien sûr, sachant que z est différent de 0, z égale à 0 في dénominateur. Donc, c'est le numérateur qui est égal à 0. Z carré plus 1 égale à 0. Donc, نرجعوا z carré égale à moins 1. Donc, z égale à i, moins 1 اللي هي i au carré. Donc, z égale à i وإلا z égale à moins i. باهي. هيا سيدي، خلينا نشوفوا مع بعض. L'objectif pour résoudre, hein, تقريبا, hein, pour résoudre une équation z carré égale حاجة grand z. Jusqu'à maintenant, les exemples اللي خديناهم حاولنا هال grand z هذا نكتبوه حاجة au carré، ما نعرفش أنا نقول هكا petit delta au carré, un nombre. Du coup, تولي عندك z carré égale à un nombre au carré, donc z égale à ce nombre-là, petit delta هذه, ou z égale à moins ce nombre-là. Donc, on dira que résoudre l'équation z carré égale à grand z revient à chercher ce qu'on appelle les racines carrées de grand z. Donc, petit z est une racine هكا نكتبوها carrée en toutes lettres de grand z si كي نعمل z carré نلقاها grand z. هذه définition تاع une racine carrée de grand z. Donc une racine carrée de grand z هو عدد كي نحطه au carré يعطيني grand z. كيما نقولوا racine carrée de 3، هو شنو هو racine carrée de 3؟ Définition تاعو هو عدد قداش؟ والله ما نعرف قداش بالضبط، بالضبط ما نعرفوش قداش، mais اللي نعرف عليه اللي هو كي نحطه au carré يعطيني 3. نفس الشيء في ال complexe، اما في ال complexe ما عنديش الحق استعمال ال symbole هذا racine الا pour les réels positifs. Donc نكتبوها en toutes lettres. كيف يقول لي ايش معناها petit z est une racine carrée de grand z، نقول له معناها كي نعمل z au carré تعطيني grand z. Lorsqu'on me dit résoudre l'équation z carré égale à grand z, donc كاين قال لي chercher les racines carrées de grand z. وقتها أنا قلت نحاول، شفت كيفاش قلت نحاول le grand z هذاك نكتبو حاجة au carré. كي تولي عندي z carré égale à ce nombre au carré, donc نجم نقول z égale à ce nombre والا moins ce nombre. D'ailleurs لاحظوا أنه l'équation de deuxième degré z carré, les racines carrées de grand z هما اثنين، وكيفاش يكونوا عكس بعضهم. Donc on dira que tout nombre complexe admet deux racines carrées qui sont opposées عكس بعضهم. Bon, bien sûr هذا بعد نحكي فيه en détail. نزيد نكمل نمشي بيكم. لاحظتوا شغل انا تو؟ قلت كي نعمل z carré grand Z، ماذا بيا ce grand Z là نكتبوا حاجه au carré كان ممكن. ترى نجيو ل z carré، à résoudre z carré égale à cos carré θ moins 1. Θ c'est un réel. Hein. هاي سيدي، هاو قدامكم z carré égale à cos carré θ moins 1. نحب نلوج z. Monsieur, Oui, monsieur. تولي لي z carré égale moins sinus carré θ. يعطيك الصحة. Exactement. تولي لي z carré égale moins sinus carré θ. ما تعرفوا sinus carré θ plus cosinus Plus cos carré carré. θ تعطيني 1. Donc كي نخلي sinus carré ونهز ال cosinus carré تعطيني sinus carré هي 1 moins cos carré، ولا العكس، كي نهز لهنا تولي cos carré moins 1 تعطيني moins sinus carré. باهي، احنا غادي تو مريم. ايوه، لا لا مريم. تولي ولي لي تولي z égale i لا، قبل sinus z. θ. Voilà, z z carré carré égale égale voilà i i sinus θ. sinus θ le tout carré. Donc z égale I sinus θ ou moins i sinus θ. Voilà, très bien. Voilà. Donc نشد في l'objectif، في الهدف نتاعي نلقى donc S dans C par la suite تحط les deux solutions i sinus θ ou moins i sinus θ. Moins i sinus. Voilà, en fait راهو باش نقول لكم حاجه، ما لازمش نتفاجعوا قدام θ و cosinus و sinus، non. هذه عندي انا z carré égale cos carré θ، كان z carré égale moins 3 quarts، هذه كيف كيف، c'est la même chose. Donc juste انا نحب ال cos carré moins 1 نردها حاجه au carré، donc تجي لبالي نحطها moins sinus carré θ، وال moins déjà sinus هي au carré، donc le moins كالعاده ال moins ردو i au carré، وتولي عندك z carré égale i sinus θ le tout au carré. Du coup تلقى les deux racines carrées de cos carré θ moins 1 اللي هما i sinus θ و moins i sinus θ، هما زوز عداد كي نحطهم au carré يعطيوني cos carré moins 1. باهي، ناخذ l'exemple الثالث الاخراني، z carré égale à exponentielle i θ e 2 i θ. نمشيو في نفس التوجه. بالله خلينا نذكركم بال forme exponentielle يا جماعه، نحب نفسر، مانيش باش ندخل les détails نتاع forme exponentielle. راهو عملنا قرينا ال forme trigonométrique اللي هي z égale r cosinus θ plus i sinus θ، هذه سميناها forme trigonométrique. عملناها السنه باش نقراو la forme exponentielle. ما فما حتى فرق في الخدمه par la suite باش تلوج forme trigonométrique ولا forme exponentielle. Vous avez à chercher deux choses، كما قلنا ال r اللي هو le module و θ اللي هو l'argument de z. R c'est le module de z و θ هو l'argument de z، هو ça désigne l'angle بين U و M. M هو le point d'affixe z. معناه انا كي يبدا عندي un repère، okay، عندي un point M quelconque ici d'affixe z، ال distance OM هذه هي le R، و l'angle UOM هو θ. كنذكروا ال R و θ يتسموا les coordonnées polaires du point. Donc من غاديك كتبنا z égale r facteur de cos θ plus i sinus θ، وهذه سميناها ال forme trigonométrique. وباش نلوج ال forme trigonométrique قلنا لازمنا نلوجوا زوز حاجات، ولازمنا نعرفوا زوز حاجات، ال R اللي هو la distance OM واللي هو ال module z، و θ اللي هو l'angle UOM ويتسمى زاد l'argument de z. ال forme exponentielle معناها juste on va remplacer cette expression cosinus θ plus i sinus θ بال symbole هذا e puissance i θ. Après tout هذه تتسمى la forme exponentielle de z. Figurez-vous que pour chercher la forme trigonométrique ou elle pour chercher la forme exponentielle, on a à chercher deux choses, le r و θ. كان قال لي لوج la forme exponentielle de z باش نلوج r و θ، كان قال لي لوج la forme trigonométrique باش نلوج r θ. Donc انا بطبيعتي باش نلوج r و θ، et par la suite كان يحب نكتب له sous forme trigonométrique tant mieux نجم، وكان يحب يكتب له sous forme exponentielle bien sûr نجم. من الواش نقراو في ال forme exponentielle؟ قلنا ال forme exponentielle ça facilite un tout petit peu les formules. اللي عندنا. مثلا جاء قال لي اكتب لي يا سيدي 1 plus i fois racine de 3 moins i، اكتب لي العدد هذا sous forme exponentielle ولا sous forme trigonométrique، مش مشكل. انا عملنا لقينا des formules، استعملنا les formules trigonométriques, tout ça. Donc نحب نفسر، مثلا ناخذ exemple racine de 3 moins i، نحب نكتبها sous forme exponentielle. هذه يلزم نلوج ال r و thêta. ال r, c'est le module de z، هذا نسميه z، واللي هو module de racine de 3 moins i، واللي هو كان تفكروا racine de 3 au carré plus moins 1 في الحقيقة، coefficient de i au carré، واللي هو عطيني 2. Pour chercher قلنا et θ, vous avez à chercher cosinus θ ou sinus θ. Cosinus θ هي x هذايا sur le module، و sinus θ هو y moins 1 sur le module. ومن غاديك من بعد نشوفوا ب calculatrice، وشفنا احنا déjà ب calculatrice كيفاش نلوجوا ال thêta. انا نمشي هنا moins pi sur 6 modulo 2 pi. Donc باش نكتب z racine de 3 moins i هي 2 exponentielle i fois moins pi sur 6 ولا moins i pi sur 6. Ouais. Je peux faire de la même façon pour chercher 1 plus i. 1 plus i كي تلوج ال module باش تلقاو racine de 2، و l'angle باش تلقاو cosinus θ باش تلقاو racine 2 sur 2، و sinus باش تلقاو racine 2 sur 2. Donc تكتبها i pi sur 4. كيف يجيني يقول لي لوج le produit هذا 1 plus i fois racine de 3 moins i، نحب نلوج forme exponentielle، منطقيا ايش لازمني نعمل؟ لازمني نحلها ونكتبها sous forme algébrique، وبعد نجم نطبق نلوج module cosinus. Sauf que ردوا بالكم من حاجه، قلنا راهو le passage de la forme algébrique كما عملت بالنسبه ل racine 3 moins i ولا بالنسبه ل 1 plus i à la forme exponentielle n'est pas toujours faisable ولا simple. علاش؟ خاطر il se peut, vous risquez de trouver cosinus θ ou sinus θ ما همش des valeurs remarquables، ما يعطيوكش des angles remarquables. كي تلقى cosinus θ égale 1 cinquième مثلا، قداش l'angle؟ ما نعرفش l'angle اللي cosinus نتاعو 1 cinquième. Du coup عندنا قواعد قلنا، تقول لك اذا كان نعطيك produit ما تحلوش، اكتب la forme exponentielle de 1 plus i 4 v، واكتب la forme exponentielle de racine de 3 moins i، ومن بعد يا سيدي طبق القواعد تاع ال produit. كانك عندك هكا alpha fois x puissance n fois bêta fois x puissance m، تحب تسامبليفيها l'expression هذا، اش تولي؟ Alpha bêta x puissance n plus m. On va s'inspirer de cette façon de calculer باش نلوجوا la forme exponentielle de grand Z. Donc باش نعمل 2 fois racine de 2 e puissance i pi sur 4 fois e puissance moins i pi sur 6، نحط i en facteur، تولي e puissance pi sur 4 moins pi sur 6، وتطلع لي 2 racine de 2 exponentielle i، et les 3 pi sur 12 moins 2 pi sur 12 تجيكم pi sur 12. Voilà, j'ai réussi à écrire la forme exponentielle d'un produit. وبنفس الشكل نكتبوا ال forme exponentielle d'un quotient، بنفس الشكل نكتبوا l'exponentielle la forme exponentielle d'une puissance. معناها شدوا معايا، e puissance i θ fois e puissance i θ prime، نجم نكتبها e puissance θ plus θ prime. كيبدا عندي r هنا و r prime هنا، donc بعد نخرج r و r prime، e puissance i θ sur e puissance i θ prime تعطيني e puissance θ moins θ prime. تولي تطبيقها سهل القواعد. معناها كي تقول لي 1 plus i sur racine، تقول لي لوج forme exponentielle de 1 plus i sur racine de 3 moins i، نجم نكتب لك racine de 2 pi sur 4 sur 2 moins i pi sur 6، ومن بعد تولي racine de 2 sur 2 exponentielle pi sur 4 moins moins pi sur 6 تولي plus pi sur 6، تعطيك la forme exponentielle. Donc forme exponentielle سهله في تطبيقها، تقريبا قواعدها يشبهوا برشا القواعد ال puissance. هذه اللي حاجتي بها تو، exponentielle i thêta puissance n هي exponentielle i thêta i n thêta، والعكس صحيح، نجم نمشي dans les deux sens. Exponentielle i n thêta نجم نكتبها exponentielle i thêta le tout puissance n. حاجتي بهذه. نرجع سيدي l'exemple نتاعي. احنا نحبوا on veut résoudre z carré égale à exponentielle 2i θ. واحنا ايش قلنا من قبيله؟ ماذا بينا كي ندوجوا les racines carrées d'un nombre complexe، ماذا بيا العدد هذا نحاول نكتبوا حاجه au carré باش تولي عندك z carré égale، شكون يقول لي؟ Exponentielle 2i θ. تقولوا لي جي ما نجمش نكتبها حاجه au carré exponentielle 2 i thêta. يا جماعه نعاود نرجع اللوط، قلنا exponentielle i n thêta نجم نكتبها exponentielle i thêta puissance n، كيما exponentielle x puissance n fois ولا a fois b نجم نكتبها x puissance a le tout puissance b dans R. On va s'inspirer من الفكرة هذيك. E puissance i n θ نجم نكتبها exponentielle i θ le tout puissance n. Exponentielle 2 i θ نجم نكتبها Exponentielle i θ. Puissance au carré. Voilà. Au carré. Voilà, exponentielle i θ le tout au carré. ونرجع كيما هذه، كيما z carré égale à moins sinus carré، كيما z carré égale à moins 3 quarts، z carré égale à exponentielle i θ au carré. Donc z égale exponentielle i θ ou z égale exponentielle, moins exponentielle, pardon, moins exponentielle i θ. S dans C égale exponentielle i θ ou moins exponentielle i θ. Voilà. Je récapitule. خليني نلخص اللي عملناه في les exemples هذم. Pour résoudre une équation, voilà, pour chercher, je dirais, les racines carrées. Z carré égale à grand Z. Généralement, نحاول ce grand Z, si possible, نكتبوا حاجة au carré. كان خلينا نعطي des exemples، معناها نلخصها في ساعة في ساعة. كان z carré لقيتها égale مثلا moins 7 réel négatif. C'est possible. Le moins 7 نجم نكتبوا حاجة au carré. I racine de Très bien. I racine de 7. Racine de 7, le tout carré. Voilà. Donc Z égale à I racine de 7. Ou LZ égale moins I racine de 7. Voilà. I racine de 7 ou moins I racine de 7, يتسموا les racines carrées de moins 7. كاين لقينا مثلا Z carré كيما عملنا من قبيله égale cos carré θ moins 1، هذيك مش تولي moins sinus carré θ وتولي i sinus θ le tout au carré، ومن غادي z égale i sinus θ ولا moins i sinus θ. باهي برشا. نجمو نلقاو z carré égale 5 يا جماعه، تنجم ça peut arriver, pourquoi pas. Z égale racine de 5 ou moins racine de 5. وقتها عندي الحق في ال racine. S dans R. Voilà, S dans C. لا لا تنجم تقعد S dans C. اما les solutions sont des réels. S dans C هما racine de 5 ou moins racine de 5. باهي. نجم نلقى z carré égale exponentielle i pi sur 2 مثلا. هاي شنو نجم نكتبها هذه؟ Pi sur 2 شنو نردها؟ Exponentielle i pi sur 2. E puissance pi sur 2. Exponentielle i pi sur 4. يعطيك الصحة. نقسم على 2 ونحط بعد 2 en puissance لبرا. Donc كي نعاود نحلها تولي l'exponentielle i pi sur 4 fois 2 تجيني i pi sur 2. Donc ديما l'exponentielle يا جماعة تنجم تحطها au carré، تقسم l'angle هذاك اللي موجود لداخل هذا، تقسم على 2 وتحط puissance 2، ساهله برشا. Donc z carré égale à exponentielle i pi sur 4. Du coup z égale à exponentielle i pi sur 4 ou z égale moins exponentielle i pi sur 4. نجم bien sûr نعطيك z carré مثلا égale r exponentielle i θ، ناخذها dans le cadre général. R. R ديما c'est un réel في forme exponentielle. R راهو يمثل un réel positif. خلينا ناخذ exemple. يا خويا حطيت لك 5 exponentielle i pi sur 3 z carré bien sûr. Donc il est pi sur 3. C'est équivalent à écrire z carré égale قداش؟ Racine de 5 Racine de exponentielle i 5. pi sur 6, Voilà, très bien. I pi sur 6. le tout carré. Puissance, voilà, ce qui vous permet d'avoir z égale racine de 5 exponentielle pi sur 6 ou z égale Moins moins racine racine de de 5. 5 exponentielle i pi sur 6. Voilà, تقريبا اغلب les racines carrées اللي باش نلوجوهم نحاولوا ديما que grand Z اللي باش نلوجو les racines carrées نتاعو نكتبوه حاجه au carré. باهي. Bon قاعد نخمم. باهي شوفوا سيدي هنا بربي فما petite remarque à vous donner. هذه forme exponentielle ولا ماهيش forme exponentielle. Moins racine de 5 exponentielle pi sur 6. ماهيش forme exponentielle. ماهيش forme. علاش ماهيش forme exponentielle؟ Module. Négatif. Voilà, عندكم ال moins racine de 5, donc c'est un nombre négatif, alors que la forme exponentielle اللي قدام ال exponentielle لازم يكون un réel positif, ça représente le module de z. Comme écriture, elle est correcte. معناها كما قاليش لو la forme exponentielle ما يقلقنيش، نجم نكتب له S dans C هي racine de 5 exponentielle ou moins racine de 5 exponentielle. Mais parfois باش نطلب منكم la forme exponentielle. تفكروش القاعدة باش نحي ال moins برا شنو نعمل؟ راه ذكروني. قلنا باش نحيو moins برا. تزيد pi ولا تنقص pi؟ صحيح، très bien, exactement. تزيد والا تنقص pi. كانوا positif هذا pi sur 6 نقصوا له pi، كانوا نقص pi. Négatif نزيدوا pi ما يقلقش. Donc ça vous fait racine de 5 exponentielle moins i 5 pi sur 6. قلت on n'est pas censé ولا on n'est pas obligé de chercher la forme exponentielle, mais إذا كان طلب عندنا القواعد qui nous permettent de passer à la forme exponentielle. Sinon خليها له هكاك moins racine de 5 exponentielle i pi sur 6 ما يقلقنيش. Voilà, هذا grosso modo كيفاش نلوجوا les racines carrées d'un nombre complexe. Sauf que, Monsieur. Oui monsieur. Monsieur بالله ترجعها الواحدة هذيك في ساعة. راجع راجع راجع، oui. Monsieur معناتها على ال pi sur 3 كيف وليت pi sur 6؟ Moins exponentielle i pi sur 3 يعني كي باش نحطها au carré شنو نعمل؟ تولي pi pi sur sur 3 6 sur هذه هي 2. Pi sur 3 هذه باش تولي pi sur 6 puissance 2. هي l'exponentielle i pi sur 3 ولات exponentielle i نقسم على 2 خاطر طلعت puissance 2 هنا. هذه اش تولي لي exponentielle i pi sur 2 puissance 2 تولي لي exponentielle i pi sur 6 fois 2, donc تولي ترجع لي exponentielle i pi sur 3. Donc باش نردها au carré ديما نقسم هذايا l'ensemble نقسم على نقسم على 2. 2 ونحط puissance 2. هات نحطها تو نحطها هنا en général. فهمتك. باهي هاي سامين عندك حق هنا باش نعملوها هكا كي نقولوا z carré égale R exponentielle i thêta. هذه نجم نكتبها racine de R exponentielle l'angle ديما نقسموا على 2 الكلها au carré وتولي z égale racine de R exponentielle i thêta sur 2 والا moins racine de R exponentielle i thêta sur 2. لي juste seconde شعل الضوء. ايه هاي سيدي. اش تحبوني نعمل؟ Je vais terminer, c'est bon. فهمنا هنايا. نحاول نهزكم باش ما نكثرش عليكم المعلومات et on sera obligé de faire la chose suivante. باهي خلينا نكمل une fois pour toutes كيفاش نلوجوا les racines carrées. Donc قلنا هنا نلخص قل ديما z carré égale à un nombre grand Z. Deux, il est conseillé de voir est-ce que ce grand Z là نجم نكتبوا حاجة au carré. كان نجمت نجموا نكتبوا حاجة au carré تحلت المشكلة. Donc facilement نجم نلوج les racines carrées. إذا كانوا réels négatifs سهلة ديما ال moins يولي i au carré وال sept هكا بطبيعتها نجموا نكتبوها racine de sept. إذا كان forme exponentielle سهلة زاد R exponentielle thêta ال R بما أنه réel positif نحطوا له ال racine نتاعو. وال exponentielle i thêta نجم نكتبوها exponentielle thêta sur 2 نحطو puissance 2. يقعد مثلا باش ناخذ l'exemple suivant: z carré égale مثلا, je dirais, moins 8 plus 6i. هنا باش نتقلقوا شوي على اساس moins 8 plus 6i شنو هو هالعدد اللي au carré؟ نجمش نكتبوا حاجه au carré؟ هنا مش تقلقنا شوي. هو نجموا راهو نلقاو طريقه بيناتنا، نجموا نلقاو طريقه، لكن خليها pour la suite. كي نلقى grand Z هذا sous forme algébrique، هذه c'est une forme algébrique، وما عنديش فكره شنو هو العدد au carré يعطيني هذا، خاطر نجم هو في l'exercice ينجم يقول لك calculer، ما نعرفش انا هذا باش يطلع لي مثلا 2 plus 3 i، تراه 2 carré يعطيك عدد au carré اش مش يجي 4 plus 3، 4 plus 3، 4 moins 3، 1 و 2 fois 2، 4 fois 3 يجينا 12 i. مش باش يجينا العدد هذا. قلت ينجم يعطيك عدد au carré، طبعا نطلعوا شنو العدد au carré. ينجم يعطيك عدد au carré يطلع لك moins 8 plus 6 i. Donc انت dès que تلقى moins 8 plus 6 i تنجم تبدلها بالعدد هذاك au carré. اذا كان ما عطانيش كيما هنا، هاي تابعوني باش نقول، كي يبدا grand Z هذا sous sa forme algébrique, ce que je peux faire, je peux poser, on pose petit z هذا x plus iy. Donc, je نكتب z sous sa forme algébrique. Ben, z carré égale moins 8 plus 6i. Ça vous donne, كي نحط هذا au carré يعطيني x carré moins y carré, i y كلها au carré تعطيك moins y plus 2i xy. هذا كله يعطيك moins 8 plus 6i. وتعرفوا أنه deux nombres complexes sont égaux s'ils ont même partie réelle, même partie imaginaire. Donc تولي عندك x carré moins y carré égale à la partie réelle, moins 8. و 2xy تعطيك la partie imaginaire اللي هي 6. باهي. ولا عندك un système فيه ال x وال y que vous pouvez résoudre. باش نسهل على روحي ال système هذا باش نزيد حاجة أخرى. Module. صحيح، نعرفوا أنه زوز أعداد قد قد، alors certainement ils ont même module. لاحظتوا كتبت implique sens برك، la réciproque ماهيش صحيحة. Deux nombres complexes عندهم نفس ال module مش معناها راهم قد قد. باهي، انا نعرفهم قد قد العدد، donc ما يقلقنيش كيف في ال système هذا نزيد le module de z au carré égale le module de moins 8 plus 6i. Le module de z au carré هو racine de x carré plus y carré الكل au carré. Donc j'applique x carré plus y carré. وال module نتاع هذا هو racine de 8 carré, donc 64 ou 36. 6 carré 36. مش تجيكم كي نهزو carré، مش تجيكم x carré plus y carré égale 10. 10. 10 تطلع. Racine de 100 تعطيني 10. Donc نجم نزيد هنا x carré plus y carré égale le module de moins 8 Égal plus 6i اللي هو 10. Bon, vous pouvez résoudre maintenant facilement ce système. عندكم l'équation الأولى و l'équation الثانية. كان تجمعوا الأولى مع الثانية مثلا طلع لك 2x carré. Voilà، تعطيك 2x carré égale الأولى مع الثانية 2. تعطيك 2، وتنجم x يا اما égale تستعمل le produit، donc هذيك باش تعطيك x égale x carré égale 1, donc x 1 égale 1 ou x égale ou moins 1. Moins 1. Moins 1. نفس الشيء تنجموا تعملوا مع ال y. ال y تنجم تاخذ l'équation الثانية إلا الأولى، الثانية إلا الأولى باش تنحي les x، تعطيك 2y carré égale الثانية إلا الأولى تعطيك 18. 18. وتخلي ك 2 x y égale 6، نشوف Monsieur. كيفاش تصلح لي. Oui monsieur. تولي y carré égale. Y Monsieur carré égale à 9, normalement donc y égale à 3 وإلا moins 3. Monsieur, قول لي يمين قول لي. إيه. Monsieur, normalement ال racine تاع x carré plus y carré égale 10. لا مش racine خاطر انت عندك module de z امين اغزر module de z au carré عندك خاطر انت عندك z carré égale هذا donc كي مش تعدل ال module, le module de z au carré égale module de moins 8 plus 6 i. Le module de z carré هو le module de z au carré. Le module de z هو racine de x carré كي تحط au carré يتنحى ال carré ما شفتهاش هي. Voilà, d'accord. باهي, c'est bien. هاي يسالش عمل لي mes remarques نرجع ما يقلقش. Donc اش قلت؟ قلت نجموا نعملوا الثانيه الا الاولى تعطيكم 2 y carré égale 18, donc y carré égale 9 معناها y égale 3 والا moins 3. هنا قبل ما تحط مسيو. 3 و moins تقول لي مسيو قول لي يا مريم قول لي. مش احنا كمان باش نعملوا racine de x carré plus y carré وال racine فيها ال carré, donc احنا باش نحسبوا ال x carré plus y carré اللي هي تطلع 100 مش 10. لا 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 اغزر لي خلينا نتفقوا على حاجه ايش نعاودها عندك حق اغزر لي احنا عندنا z carré égale moins 8 plus 6 i معايا ولا لا؟ ايه. Donc, alors, module de z au carré égale module de moins 8 plus 6i. متفقين؟ Module de z au carré هو le module de z كلها au carré égale module de moins 8 plus 6i معناها تعطيني 8 au carré plus 6 au carré. Le module de z هو racine de x carré plus y carré. لكن ايش عندي؟ Carré. عندي carré égale module racine de 100. هنا ال racine مش يتنحى du fait كوني عندي فوق carré, donc تعطيك x carré plus y carré. هنا ما غاديك باش يتنحاش voilà. اي. تعطيكم 10, voilà. اتفقنا؟ عايشك. Donc يا سيدي 2 y carré قلنا قبل ما نكتب y égale 3 و y égale moins 3 نشوف le produit. Le produit 2xy égale à 6 معناها x, y sont deux nombres de produit نتاعهم positif معناها x, y لازم يكونوا de même signe. Signe. كان x égale à 1 لازم y égale à 3. كان x moins 1 نحط معها moins 3, voilà. Donc كان لقيت moins 6 نولي ناخذهم de signe contraire. Donc voilà يعطيك x y معناها عطاك z, donc équivalent هنا équivalent écrire z égale واحنا قلنا z شنو هو؟ Z هو x. On pose z ويني هاي on pose z égale x plus y. لقيت ال x ولقيت y, donc z égale 1 plus y plus 3i ou z égale moins 1 moins 3i. هذم كي نحطهم au carré زوز مش يعطيوني ال moins 8 plus 6 i نتاعي. Donc je répète, كي يبدا عندي z carré égale moins 8 plus 6 i يبدا ال nombre هذايا grand Z sous forme algébrique, donc ما عنديش immédiatement un nombre في مخي, un nombre au carré. نشوفوها مره اخرى نجموا نطلعوا نوريكم كيفاش نطلعوا عدد au carré يعطيني moins 8 plus 6 i. اما احنا خلينا نمشيو لل cours. ال cours يقول لك تنجم تخدم بالطريقه هذه وقتها je pose petit z égale x plus y ونخدم système هذايا تنجم تحطو طول راهو tu n'es pas obligé de faire le passage هذايا باش نعاود باش نعاود لكم هذايا z carré moins 8 plus 6 i هذه forme algébrique ما عنديش في مخي عدد au carré يعطيني moins 8 plus 6 i. وقتها l'idée, c'est de poser z égale x plus iy. هذه forme algébrique تاع z appartient R carré. Donc هذه directement نمشي لل système باش نقول لكم système كيفاش on va le retenir. Z carré égale x carré طول تكتب هكا x carré moins y carré اللي هي في الواقع هي la partie réelle de z carré تعطيني la partie réelle هذيك x carré plus y carré يعطيك le module de moins 8 plus 6 i طول اللي هي racine de 100 تعطيك 10 ما تعبش روحك. Et le produit 2xy يعطيك la partie imaginaire 7. انت ولا عندك la possibilité يا اما تقول نجمع الاولى مع الثانيه ويعطيني 2x carré égale 2 من غادي مش تلقى x égale 1 و x égale moins 1. نجم تعمل الثانية إلا الأولى كيما تنجم تستغل directement le produit 2xy égale 6. شو اللي عندك؟ 2xy égale 6, donc تولي y égale 6 sur 2x معناها. 3 sur x. تجي لهنا y 3 sur 1، x هي عندك 1 تجيك 3، وال y هنا 3 sur moins 1 تجيك moins 3. تنجم directement تمشي ال produit. كان تحب كيما عملنا من قبيله، ما تحبش تقسم على x، تقول لي يا خويا كي نلقى x zéro ونغلط، ما نصعبوش برشا. الاولى الا الثانية مع الثانيه، وبعد الثانية الا الاولى، الثانية الا الاولى تتنحى لك ال x وتجيك y carré plus y carré تجيك 2 y carré، تجيك 10 plus 8 تجيك 18، تولي y carré égale 9. Donc y يا اما 3 ويا اما moins 3. قبل ما تحط les signes ثبت، قول le produit 2xy il est positif، معناها x y لازم يكونوا de même signe، معناها مع ال un لازم ناخذ 3 ومع ال moins 1 لازم ناخذ moins 3. كان de signe contraire تولي تعكس، 1 تاخذ مع ال moins 3 وال y. Donc مش تلقى z égale 1 plus i racine 3 plus 3 i و z égale moins 1 moins 3 i. انتم كان تحبوا خذ 1 plus 3 i اعملها au carré، جربوها، تجيك 1 au carré plus 2 fois 3 i plus 3 i au carré اللي هي moins 9، moins 9 plus 1 تجيني moins 8، moins 8 plus 6 i تعطينا ال résultat نتاعنا. اذا كان هذيك صحيحه، الاخرى عكسها déjà مش تكون صحيحه sûr، خاطر tout nombre complexe admet deux racines carrées opposées. معناها finalement اذا كان grand Z هذايا تكتب sous forme algébrique، تولي تخدم هكا: z carré égale grand Z، équivalent système يعطيك x carré moins y carré هي la partie réelle de grand Z، x carré plus y carré هو le module de grand Z et 2xy égale la partie imaginaire de grand Z. Voilà, بال système هذاك vous arriverez à trouver les valeurs de petit z. Voilà. هذا مش نخدموا به توا les applications، مانيش مجروبين راهو، خاطر une fois فهمنا كيفاش نطلع les racines carrées d'un nombre complexe، تقريبا كملنا ال partie هذه، la résolution des équations de second degré تولي سهله. الاخرى ها باش نجيوها في ال partie، نكملوا ال séance كان امورنا واضحه. باهي، هات نعملوا l'application باش ما نرتاح روحي شويه، باش ريقي ما يشيحش برشا. نزيد شوية باجيت خاطر بريفيو فيه. باهي، باش ناخذوا application ونتعاونوا عليها مع بعضنا باش نشدوا فكرة كيفاش نلوجوا les racines carrées d'un nombre complexe. طبعا نقول لكم bien sûr في مش يصلحونا هذا z carré. خلينا نبدا بهذه الاخرانية: z carré égale moins 3 exponentielle i pi sur 5. اه سيدي، هاي نعمل عليكم تو، انتم تكلموا خلينا نرتاح شوية انا. شنو نخدمها؟ Allez-y برا مريم. Z carré égale i racine de 3 exponentielle i pi sur 10 le tout carré. باهي، انا هو le tout 3 زاد 3 نخليها هذه هكاك. لا. 3. Racine. صحيت، racine de racine. 3، donc 3 نعمل لها racine، le moins نحط له i، moins هو i au carré، وهذه في ال exponentielle نقسم على 2 نحط au carré. Voilà، ديما l'objectif الاولاني le grand Z هذاك نحاول نكتبو au carré. Donc le moins يولي لي i، 3 تعطي racine de 3، وال exponentielle i pi sur 5 تولي i pi sur 10. Du coup on aura z égale i racine de 3 exponentielle i pi sur 10. Ou moins i racine de 3 exponentielle i pi sur 10. يعطيك الصحة، voilà بالضبط. Bon، تقول لي monsieur 10 هذه، تقول لي مسيو ماهيش forme exponentielle، نقول لك ما قاليش لوج forme exponentielle، قال لي résoudre. Donc نجم نخليها له هكاك ونحط له S dans C égale زوز عدد هذوكم i racine de 3 exponentielle i pi sur 10 و moins i racine de 3 exponentielle i pi sur 10. كان هو يحب نكتب la forme exponentielle، تقول i نبدلها exponentielle نعرفوها قداش، و moins i نبدلها ب exponentielle ونطبق القواعد. ديما حطيت لكم في بالكم مرة اخرى راهي i هي exponentielle، نرجعوا لها، مش اليوم ما حشناش بها اليوم برشا، i pi sur 2، و moins i راهي exponentielle moins i pi sur 2. نبدل هذه ب exponentielle i pi sur 2 وهذه exponentielle i moins i pi sur 2. بعد نطبق القاعدة نتاع exponentielle i thêta fois exponentielle thêta prime تعطيني exponentielle thêta plus thêta prime. Voilà. Monsieur. قلت مش موضوعنا. اي قول لي monsieur. Monsieur نجمو بطريقة أخرى معناتها ال moins نحيوها ونزيدو plus pi sur نجم deux. اي bien sûr. شوف امين، الامكانيات الكل متاحه مادام نخدم في حاجه صحيحه. نجم نحط z carré égale moins 3 exponentielle i pi sur 5. قلت انت ال moins نحيها. 3 exponentielle i pi sur 4 plus pi وهكا ولا؟ Pi sur 5. Pi sur 5 pi sur 4، طيب، pi sur 5 plus pi، وتولي عندي 3 exponentielle i 6 pi sur 5. هاي هذه z carré، donc نكتبها z carré égale، برا كمل امين. Racine. Racine de 3. Exponentielle i 6 pi sur 5 sur 2 معناتها هاي. 12 pi sur 5. لا، sur 5 sur 2 تولي 6 pi sur 10، باش تقسم على 2 معناها 6 تقسم على 2، 3 pi sur 5، le tout le tout الكل carré. Au carré. Carré. Voilà, donc z égale racine de 3 exponentielle i 3 pi sur 5 ou z égale moins racine de 3 exponentielle i 3 pi sur 5. ما يلزمناش نتفاجئوا تقول لي ما لقيناش كيف كيف. لا، لقينا كيف كيف، اما مش نفس الكتيبه، مش نفس الشكل. هنا ماهيش forme exponentielle، هذه مثلا forme exponentielle، هذه نجم نحيها ال moins. Donc ما يقلقش كان تنحي ال i وتردها exponentielle i pi sur 2 وال moins i تردها exponentielle moins i pi sur 2, vous arriverez finalement aux mêmes solutions. Mais sinon, les deux méthodes sont bonnes. تقول لي نحي ال moins من الاول ردو نحي ال moins نزيد pi في وسط وتكمل تخدم صحيح. تحب ال moins كما قالت مريم تردو i au carré، ça marche aussi، زوز صحاح. كيف يقول لي لوج les formes exponentielles يولي لازم نحي ال i هذه ونحي ال moins i هذه، وهنا نحي ال moins هذا نزيد pi لداخل ولا نقص pi. قلت احنا اليوم شفت لازم ديما نخدموا par objectif. اليوم الهدف نتاعنا مش la recherche des formes exponentielles، الهدف نتاعنا la recherche des racines carrées. مش بالضروره نكتبهم sous forme exponentielle، donc الطرق الكل متاحه باش نلوج les racines carrées. به نمشي z carré égale 2 i. كيفاش تحبوني نخدمها هذه؟ نعملوها ب on pose. On pose شنو؟ قول لي. Grand Z égale 2i. باهي، ومن بعد؟ لوج ال module نتاع z تطلع لي racine. انت باش تحب تخدم شنو ال méthode؟ قول لي méthode باش تخدم بها، تو نمشي بشويه بشويه. ال méthode هذه. اي. Donc مادام تقول لي انت عندك حق تقول لي مسيو ما عنديش حتى فكره في مخي شنو هو هالعدد au carré يعطيني 2 i، و 2 i c'est une forme algébrique، donc نحب نستعمل ال méthode هذه. حقك. وقتها qu'est-ce qu'on pose؟ ال z هكا عندك قدامك حاضر، on pose petit z égale x plus y où x y sont deux réels. Donc هذيك forme algébrique. نرجع هنا z carré égale 2 i، طول نمشي لل système x carré moins y carré تعطيني Zéro. Partie réelle 0، x carré plus y carré تعطيني module 2. صحيح، 2، و 2xy تعطيني la partie imaginaire اللي هي تعطيني 2. صحيح، voilà تحلت المشكل. Ça équivaut à كي نجمع الاولى مع الثانيه باش تعطيكم 2x carré égale 2، donc x carré égale 1. كي نطرح الثانيه الا الاولى باش تتنحى لي l'y، ال x pardon، تجيكم 2 y carré égale 2، donc حتى y carré égale 1، وال produit 2 x y égale 2 اللي هو positif، معنى x y sont de même signe، donc x égale 1 ou x égale moins 1. مع ال 1 شنو ناخذ؟ Y égale شنو؟ 1. 1 و y égale égale moins 1. 1. Donc هنا كيف allons écrire؟ يا اما z égale 1 plus i والا z égale moins 1 moins moins 1 plus moins S dans C, donc il y a 1 plus i ou moins 1 moins i. Donc vous voyez très bien, ديما قاعدين نلقاو في des nombres opposés. Quand نرجع لل théorème يقول لك tout nombre complexe admet deux racines carrées opposées، عكس بعضهم. هذه يا جماعة نحب نقول لكم. Tellement مش تخدموها اللي تولي عندكم évidente. 2 i ديما تنجموا تكتبوها 1 plus i au carré. راه حلوها 1 plus i au carré تجيك 1 au carré plus 2 fois 1 fois i, 2i, plus i au carré. I au carré يعطيك moins 1. Moins 1 plus 1 تعطيك 0. Donc 2i ديما نجم نعوضها ب 1 plus i au carré. Donc كنت نجم نعمل z carré égale à 2i. Donc z carré égale à 1 plus i au carré. Donc z égale à 1 plus i ou z égale à moins 1 moins i. بالخدمة هذيك. و moins 2i نجموا نكتبوها 1 moins i au carré. كان تحب. هذوما يتحفظوا بال pratique. أنا عندي فكرة أخرى هنا. Z carré égale à 2i نجم نكتبها sous forme exponentielle, 2i bien sûr. نجم نكتبها sous forme exponentielle. قلنا ال i هي ديما exponentielle pi sur 2. Sur 2. Voilà, نرجع للقاعده نتاع ال forme exponentielle. Donc هذه نكتبها z carré égale 2 racine de 2 Exponentielle. Exponentielle pi sur Pi sur 4. Le tout Le tout puissance carré. Voilà, 2. Donc ça vous donne z racine de 2 exponentielle pi sur 4 ou Ou z moins racine de 2. Moins racine de 2 exponentielle i pi sur 4. كان تحب نكملها jusqu'au bout باش نشوفوا نلقى ال 1 plus i نتاعي هذه و 1 moins 1 moins i. نجم كيفاش؟ Z égale racine de 2 l'exponentielle هذيك pi sur 4 ديما تنجموا تبدلوها cosinus plus i sinus معناها forme trigonométrique, ou z égale moins racine de 2 cosinus pi sur 4 moins plus i sinus pi sur 4. ديما نجم نتعدى من ال forme exponentielle forme trigonométrique en remplaçant exponentielle i θ par cosinus θ plus i sinus θ. Finalement, cosinus pi sur 4 هي racine de 2 sur 2. كي تضربها في racine de 2 تجيك 1 وهذه مش تجيك 1 زاد fois i تعطيك 1 plus i وهذه باش تعطيك moins 1 moins i. Cosinus pi sur 4 نجم نحسبوها, sinus pi sur 4 نجم نحسبوها. Donc vous voyez, كل واحد يختار اما لازم يعرف ايش قاعد يعمل. Donc يقول في مخه راهو كي نحسب z carré égal un nombre شو هما الامكانيات اللي عندي. Petit z carré هاني قلت z carré égal grand Z. شنو ينجم يكون grand Z؟ ينجم يكون moins 5, donc هذاك نكتبو i racine de 5 au carré. ينجم يتكتب sous forme exponentielle, r exponentielle thêta, donc نجم نكتبو racine de r exponentielle thêta sur 2 الكلها au carré. ينجم يكون un nombre complexe sous forme algébrique, مثلا 3 moins 4 i. وقتها نتعداو لك ال système هذاك ونلوج ال x وال y كما عملنا من قبل. Voilà, تقريبا on est dans ces cas de figure là pour chercher les racines carrées d'un nombre complexe. نجيو للاخرانيه z carré égale moins racine de 3 moins i. زعما شنو هي الحاجة اللي تجي أقرب لذهني باش نجم نطلع بيها؟ Méthode الثانية أقرب واحدة. أنا هي الثانية. نتاع on pose. Forme algébrique معناها. أي. Oui, mais في forme algébrique صحيح, lorsqu'on pose z باش تجيك x carré plus y carré égale partie réelle اللي هي moins racine de 3, x carré moins y carré سامح, و x carré plus y carré égale module égale 2. Donc هنا كي مش تجمع 2x carré مش تجيك 2 moins racine 3, donc تقلق شوي. نخرج ال moins un نردها racine de 3 plus i وال moins un نردها. كيف كيف, vous allez trouver مريم la même chose. انا je te propose ها باش نقول لك هذه نحاول نكتبو sous sa forme exponentielle. Exponentielle. صح, هذه كي تخدم ال forme exponentielle نتاعو module مش يجيك 2 وال l'angle مش يجي و cosinus thêta مش يجيك moins racine de 3 sur 2 cosinus thêta و sinus thêta مش يجيك moins 1 sur 2, donc 5 pi sur 6. لا مش 5 pi sur 6. Moins. Pi. Moins 5. Moins 5 pi sur 6, oui, moins 5 pi sur 6 معك. Voilà, تولي سهله بال forme exponentielle. Donc شفتوا هنا بعد لازمك تعرف تقدر شنو الوحده اللي تستعملها. كان ال nombre نخليه sous forme algébrique يعطيني حاجات سهله, ça va. كما هذا مثلا وينو هذا moins 8 plus 6 i ما فماش racine ات, x carré moins y carré يعطيني عدد entier, ça va, x carré plus y carré, ça va, donc les racines ما يقلقوش. باهي هنا باش نعمل هكاكا, bon ظهرت لي racine تحت racine شنو هي المشكله؟ Donc Monsieur, Oui, قول لي. كي يبدا مثلا تبدا مثلا l'angle remarquable نجم نخرج نولي نعمل ال forme exponentielle تولي لي اقصر واسهل. صحيت، voilà، parfait، pourquoi pas. Donc هنا اش تولي لي؟ Z carré égale à racine de 2 exponentielle i moins i 5 pi sur 12، باش نقسم على 2، le tout au carré. وبعد نمشي على روحي، z égale exponentielle moins i 5 pi sur 12 و z égale moins racine de 2 exponentielle moins i 5 pi sur 12. Voilà، globalement. Alors احنا مش اليوم مش نشوفوا الحاجات الكل، mais globalement هذم les exemples كيفاش نلوج la forme exponentielle d'un nombre complexe. Donc petit z égale à grand Z، حاول تشوف est-ce que la forme algébrique تاع grand Z باهية كيما 3 moins 4 i، نجم نخدم بال système هذاك وتوصلني لحاجات بسيطه في les solutions كيما عملنا قبيله. كان grand Z نجم نكتبو sous forme exponentielle، tant mieux، وقتها la résolution زاد سهله. كانوا réel négatif، عندكم moins 5، ال moins يولي i، وال 5 هذاك racine de 5 تولي i racine de 5 au carré. Globalement هذا كيفاش نلوجوا les racines carrées d'un nombre complexe. Voilà. Retenons mais tout nombre complexe admet deux racines carrées opposées. نعاود نقول كيفاش نقول، قلت لكم définition تاع racine carrée. Soit z grand Z un nombre complexe, on appelle racine carrée de grand Z tout nombre complexe petit z s'écrivant ولا vérifiant petit z au carré égale à grand Z. هذاك يتسمى racine carrée de grand Z. توا باش نعملوا؟ باش نعملوا les équations de second degré. كي تبدا عندي une équation de second degré à résoudre، مثلا des équations de second degré، مش باش نطول برشا، شطر الخدمة تشافت في deuxième année. تبدا عندي la forme A Z carré plus B Z plus C avec A المرة هذه شنو؟ C'est un nombre complexe non nul. B و C sont deux nombres complexes. Donc ال A وال B و C نجموا يكونوا des réels كما نجموا يكونوا des nombres complexes d'une manière générale فيهم ال i. القاعدة، مانيش باش نعمل démonstration هكا، démonstration elle est similaire لل démonstration اللي عملناها في les équations de second degré في ال deuxième année، donc مانيش باش نعملها démonstration. وربما نهار اخر هكا نلقاو شويه فضاء نعملوا démonstration. اش باش نعمل؟ اش عملنا في ال deuxième année؟ في ال deuxième année on a calculé delta، صحيح، دلتا اللي هي b carré b carré moins 4 ac. Sauf que delta هنا اش باش يكون؟ C'est un nombre كيف نوع؟ Dans R كنا on discute delta positif ou delta négatif ou delta égal à 0. هنا دلتا مش يكون d'une façon générale un nombre complexe. Donc ما فماش positif ou négatif، c'est un nombre complexe. احنا كي ما كانش، كي كنا نخدموا في dans R، كنا نقولوا كي نلقاو delta positif، les solutions شو يكونوا؟ تتفكروا؟ Moins b moins racine carrée de delta sur 2a. Moins b plus racine de delta sur 2a. Sauf que ما عادش عندي الحق في كلمة racine de delta إذا كان دلتا ماهوش réel positif. كي يبدا réel positif نجم نكتب racine delta. أما كي نلقى delta égale moins 5، نجم نلقى delta égale moins 5، نجم نلقى delta égale 2 exponentielle مثلا i pi sur 3، نجم نلقى delta égale moins 3 moins 4 i، هذم كل ممكنين. Donc delta مش بالضروره un réel positif. وقتها اش نعملوا؟ Deuxième étape، شوف انا اش عملت انا، étoile. اول حاجه نعمل دلتا في ال complexe، contrairement لل réel ما فماش discussion si delta positif و si delta négatif. باش نطمنكم من تو، l'équation admet toujours deux solutions. Donc C، ديما l'équation admet deux solutions. نشوفوهم، deux solutions distinctes si delta est différent de 0. Et les deux solutions sont confondues، معناها يعطي واحدة برك، إذا كان delta égale à 0. خلينا تو delta est un nombre complexe. اش باش نعمل أنا تو؟ باش نحب نطبق les solutions كما هكا، mais malheureusement ما عنديش الحق في كلمة racine de delta. اش باش نعمل؟ نخدم. اش باش نخدم؟ اي باش نخدم، قول. نخدم الدلتا. لو لها الدلتا على les solutions نتاعها بال complexe. استناني، اغزرني، خلينا نفسروها. احنا قبل كي نخدموا dans R، نفرضوا دلتا لقيناها 5، كنا les solutions. نكتبو moins b moins racine de 5، خاطر عندي الحق نكتب racine carrée de 5، هكا ولا؟ اما تو ما عادش نجم نعمل racine. باهي، لكن كنا نعملوا في حاجة من قبيله. اخي، ايش معناها racine carrée de 5 هذا؟ ايش معناها racine de delta؟ شنو هو racine de delta هنا؟ هو عدد كي نحطه au carré carré يعطيني racine. يرجعك دلتا. باهي. احنا هنا ايش مش نعملوا؟ مش نلوجوا carré متاع دلتا. لا، العكس، مش نلوجوا فماشي عدد au carré يعطيني دلتا. صحيح، donc شو يتسمى العدد هذاك؟ racine. صحيح. racine. donc مش نلوجوا petit delta، تكتب كي الاسم سكره، une racine carrée، نكتبوها en toutes lettres، de delta. اش معناها؟ معناها مش نلوج عدد au carré اللي هو مش يعطيني delta. Une fois لقيت، قداش باش نلقى من عدد؟ باش نلقى زوز عدد. ما قلنا tout nombre complexe عنده deux، نختار اي واحد منهم، زوز مش يعطيوني في الاخر les mêmes résultats. ومن بعد les solutions moins b، في عوض نكتب racine، ما عادش عندي الحق racine، نكتب moins petit delta sur 2 a و z seconde égale moins b plus petit delta sur 2a. Et là, je dirais une petite remarque, si delta لقيتها صفر، ال racine carrée نتاع صفر، شنو العدد carré يعطيك صفر؟ هو صفر. Donc تلقى هنا صفر وهنا صفر، باش تجيك z prime égale moins b sur 2a، z seconde moins b sur 2a، donc les deux solutions يوليو confondues، يعطينا واحدة برك. مانيش باش نحط هنا هذه، خلينا في ال cas général، ومن بعد كي يجي zéro نحكيو فيها. Donc نعاود لوجو delta، trois étapes pour résoudre une équation de second degré. لوج دلتا، ومن بعد لوج une racine carrée de delta كما كنا نخدموا تو، ومن بعد des solutions simples comme tout، ما فيها حتى شيء. هاو الآلية كيفاش on résout une équation de second degré. ناخذوا tout de suite un exemple. خلينا ناخذ l'exercice، l'application، خليها لكم هذيك l'application. ولا عبارة ناخذوها هاي z carré plus 1 moins 2i fois z moins 3 moins i égale à 0. قال résoudre، هاي عاونوني، application، هاي عاونوني، ايش باش نعمل؟ نعملوا دلتا. عملنا دلتا اللي هي b carré b carré moins 4 ac، تجيني 1 moins 1 2i moins 2i au carré moins 4 moins fois 4 moins 3 fois moins i. باهي، HJ 1 moins 4i moins 4 plus 12 plus 4i. 4i. ايش تجيني؟ 12 moins 4 plus 1. 9. 9. 9. هاي باهية، 9 c'est un réel positif، donc هنا ما عندناش مشكلة. ال racine carrée de 9 شكون؟ مو racine de 9، نجم نكتب racine. Racine. Donc نمشي directement z prime égale moins b moins 1 moins 2i moins racine de 9 moins 3. Moins 3. C'est bon. Sur 2. 2. Sur 2. Ou z seconde égale moins 1 moins 2i plus plus 3 3 sur 2. Sur 2 égale moins 1 moins 3 moins 4 plus 2i sur 2. Plus 2i sur 2. وهنا moins 1 plus 3, 2. 2 sur 2, 2. تعطيني 1. 1 plus i. Plus 2i. Plus 2i sur 2. J'ai 1 plus i. S dans 1 plus C. Oui. Moins 2 Moins plus 2 i. plus i. 1 plus i. Bon, c'est pas un très bon exemple خاطر الدلتا لقيتها réel positif، mais موجودة، نجم باش نزيد exemple آخر. هاي. Résoudre z carré plus z plus 1. شنو نعمل؟ Z carré plus z plus 1، شنو نعمل؟ دلتا. دلتا، ديما حط étoile، قول delta، b carré 1 carré 1. 1 moins 4 Moins fois A 4. fois C moins 4 تجيني moins 3. Moins 3. باهي، اش مش نلاوج تو؟ حاجة Une. Carré تعطيني delta. Voilà، تعطيك moins 3. اي. هاي. I racine de 3 والا Voilà, moins I voilà, racine de voilà. Donc نكتب i racine de 3 delta نكتبها au carré carré. toujours. Donc من غادي petit delta باش ناخذ ال racine carrée يا اما i racine de 3 يا اما ولا moins زوز صحاح زوز ناخذ نجمو واحدة ناخذ برك. ناخذ واحده برك. Donc I i racine racine de 3 est une racine carrée de delta. Racine carrée de delta. وقتها نمشي لل troisième étape مش نلوج les solutions اللي هي moins b moins petit delta sur 2a, donc moins 1 moins i racine de 3 sur 2 Sur 2 و z seconde moins b plus petit plus delta sur 2a moins 1 plus moins i 1 racine de plus 3 sur voilà 2. S dans C moins 1 demi moins i racine de 3 sur 2 moins 1 demi plus i racine de 3 sur 2. Voilà les solutions. شنو كنت باش نقول كان واحد خذا petit delta égale moins i racine de 3 وعندي الحق ناخذ يا اما i racine de 3 يا اما moins i ما يقلقش خاطر كي تاخذ moins i racine 3 شنو تولي لك انا؟ باش تولي لك moins 1 plus i racine de 3 ها هاي. باش يتقلبوا بر باش البلايص. يتقلبوا exactement les solutions باش يتقلبوا. Donc انت تختار une racine carrée هما زوز تختار واحده تخدم بها. Donc je répète, la résolution d'une équation de troisième pardon, de second degré فيها ثلاثة مراحل. المرحلة الأولى c'est la recherche de delta. المرحلة الثانية كان delta نجم تكتبها حاجة au carré, tant mieux. هاني لقيتها, ça va, ça marche. Donc من هي نطلع منها ال racine carrée نتاعها ونخدم les solutions بال racine carrée. Une fois لقيت ال racine carrée نمشي les solutions, troisième étape. بربي انتم عملوهم هكايا 3 étoiles خاطر بعد راهم باش نلقاو équation de troisième degré تقريبا نجم نلقاو فيها ستة مراحل. فما برشا علاش حتى نحطها في ال second degré انا باش نعمل انا برشا تلامذه هناك باش يلوجوا ال racine carrée de delta خاصة كي باش يخدمها بك ال système هذاك مش يلقى يجي لهنا يقول هيا تراه نلوج racine carrée delta يعمل هكا يقول petit delta au carré تعطيني قداش قلنا moins 3, donc petit delta au carré تعطيك i racine de 3, donc petit delta تعطيني i racine de 3 و petit delta تعطيني moins i racine 3. هو كي يوصل هنا ينسى روحه ويتصور هذوما les solutions يحط لي S dans C égale i racine de 3 و moins i racine de 3 alors que هو ما لقاش les solutions هو لقى les racines carrées de delta. Donc انا شنو نعمل؟ نحط نقول هاو عندي انا في l'étape الاولى باش نحط نلوج delta. L'étape الثانيه راني مش نلوج une racine carrée de delta. بعد تخدم على روحك كي تلقى les deux racines carrées باش تاخذ on choisit ولا on prend petit delta égale i racine de 3 comme racine carrée de delta وقلت توا باش نتعدى المرحله الثالثه اللي فيها هي باش نلوج les solutions de l'équation. Donc هنا كي تجمرهم ثلاثه مراحل on ne risque pas de nous tromper. ساعات انا قلت لكم تطويل علينا الحكايه les racines carrées يحطهم لي هما solutions. Donc ردوا بالنا في القصه هذيك هاكا ثلاثه نجمات النجمه الاولى delta النجمه الثانيه racine carrée delta والنجمه الثالثه la recherche des solutions de l'équation. Voilà. انا وين تو به ينجم خلينا نقربكم شويه l'exercice اللي احنا باش نخدموه هذا ينجم. Et là je termine, ينجم يعطيني en déduire la résolution de l'équation z carré, z4 plutôt, plus z carré, تعرفوها حتى في deuxième année, plus 1 égale à 0. Donc شفتوا les équations de second degré هاكا تفهمنا كيفاش نخدموا بال delta بعد لو racine carrée delta وبعد لو solution. ينجم يقول لك en déduire la résolution de l'équation هذه les solutions de l'équation شنو نعمل راه؟ رجعوا لي شويه لل deuxième année. Poser Z carré. Voilà, on pose. تتفكروها في deuxième année. On pose grand Z au carré égale petit z. Donc, تولي grand Z4 plus grand Z carré plus 1 égale à 0. تعطيني petit z carré plus petit z plus 1 égale à 0. تعطيك petit z égale moins 1 demi plus i racine de 3 sur 2 ou petit z moins 1 demi moins i racine de 3 sur 2. Ce qui vous donne نرجع grand Z carré moins 1 demi نعملها carré. Plus i racine de 3 sur 2, oui, ou grand Z carré. Égale moins 1 demi moins i racine de 3 sur 2. توا باش نلوج؟ باش نلوج Carré. Les racines carrées, les racines carrées de ce nombre là. شنو هما الاعداد carrés يعطيوني هذا؟ كيفاش باش نلوجها؟ نعملها بال exponentielle. يعطيك الصحة، شفتها هكا وليد تعودنا. Donc ال forme exponentielle سهلة هنا. Bon, je vous laisse ça. عندكم calculatrice وريتكم كيفاش تعملوا forme exponentielle، ما عادش علينا برشا وقت. Donc نحاولوا ال module مش تلقاوه 1 exponentielle i وال argument باش تلقاو 2 pi sur 3. جربوها بال calculatrice نتاع الاولى هذه و z carré égale 1 زاد exponentielle قداش؟ Moins 2 pi sur 3, moins 2 pi sur 3, moins i 2 pi sur 3. كان مانيش غلطة moins 2 pi sur 3, moins pi sur 3, moins 2 pi sur 3 تعطيني cosinus et c'est bon. Donc voilà, كي تكتبوا forme exponentielle تولي سهلة. Donc تولي عندكم z carré égale exponentielle i pi sur 3 Pi sur كلها 3. Au carré ou z carré égale exponentielle moins i pi sur 3 كلها au carré. Donc تولي صحيح z égale يا اما exponentielle i pi sur 3 والا z égale moins exponentielle i pi sur 3 والا z égale exponentielle moins i pi sur 3 والا z égale moins exponentielle moins i pi sur 3. Voilà. Donc, هاك تعدينا من l'équation de second degré l'équation de quatrième اللي تسمى équation bicarrée. Ah, فيها carré. La prochaine fois, اش مازال لنا؟ On verra les équations de troisième degré. وكا تقريبا هذا هو ما تعرفوا حتى في troisième degré كما خدمتوها في ال deuxième année. باش نقول لكم ها هو l'exercice هذا. هذه باش نحيها خاطر هنا يظل لي les valeurs moins 2 plus i باش يقلقوكم. هذه ربما السؤال هذه en déduire la résolution خدمناها اليوم، هذه نحيوها. باهي باش نعاونكم في l'exercice هذه l'application. خدمنا l'équation هذه لقينا les solutions تاعها. هنا باش نمشيو نخدموا l'équation de troisième degré. تفكروا troisième degré كيفاش نخدموها؟ هنا عاونتكم. On doit la factoriser, l'équation de troisième degré. هكا قلت لكم montrer que l'équation هذه كلها يساوي z moins 2i facteur d'une équation de second degré. Donc ديما l'équation de troisième degré se ramène à la résolution d'une équation de premier degré et d'une équation de second degré. Voilà, une fois que tu l'as factorisé, تولي هذه يساوي صفر معناها هذا يساوي صفر. Donc يعطيك z moins 2i égale à 0 ولا z carré moins plus 1 moins 2i fois z moins 3 moins i égale à 0 وانت déjà خدمتها. Généralement في les exercices تاع ال bac, généralement, je dis bien généralement, كي باش يخدم équation de troisième degré ديما يسبق لها l'équation de second degré. هذه تخدمها وحدك خاطر ديما فما des compétences à trouver, à voir. Est-ce que التلميذ يعرف يخدم équation de second degré، يعرف الاليات، يلوج دلتا، يلوج racine carrée delta وبعد تجيني solution. هذه compétence. ومن بعد يمشي لك لل troisième degré. كيفاش يخدم troisième degré؟ Donc هو هنا عاونتك z moins 2i facteur de z carré. هنا في l'exercice numéro 2 مثلا مانيش باش نعاونك، باش نقول لك كيما في deuxième année z au cube moins 3 plus 4 هذه اكتبي لي z moins 3. معناها tu dois montrer que 3 est une solution. Z moins 3 facteur d'une expression de second degré az carré plus bz plus c. وانت دورك باش تلوج قداش ال a وقداش ال b وقداش ال c. تعرفوا في ال deuxième année كيفاش عملناها، عاودنا حليناها هذه on l'a développée ونظمناها كيما هذه ومن بعد عملنا l'identification. Donc هذا on le verra ensemble la prochaine fois. مش لازم تخدموا، المره الجايه نحكي فيها مع بعضنا. Bon, ce que je vous demande de faire على الاقل l'application الاولى، نعطيكم série فيها des équations de deuxième degré كيما هذم باش تتمرن روحك delta وال racine carrée delta، فيها الكل les méthodes كل اللي نلوجوا بها racine carrée delta، que ce soit بال système، que ce soit directement، que ce soit بال forme exponentielle، تعاودوا بها روحكم. المره الجايه نكملوا هلا troisième degré. المره اللي بعدها معناها المره الجايه باش تكون application d'exercices. شنو نوليو نعملوا؟ نولي ندخل توا وقتها نجم نعطيكم un exercice complexe ونبداو بشويه بشويه des degrés de difficulté، بشويه بشويه نكبروا، نبداو بحاجات بسيطه نمشيو لحاجات اقوى شويه حتى اللي نوصلوا ما نوصلوا من هنا لسبتمبر كان بحاول الله نوليو نجموا نخدموا des exercices les plus difficiles, les plus durs اللي عندكم. L'objectif مش هو travailler d'exercices صعاب، خاطر الصعيب يولي سهل اذا كان نعرف كيفاش نخدم، وقلناها هذه. Donc نحاولوا نتعلموا كيفاش نخدموا باش نجموا نواجهوا الحاجات اللي تظهر apparemment صعيبه، لكن تولي سهله كي يبدا واحد يعرف كيفاش يخدم. On s'engagera par la suite نخدموا حتى des sujets de bac من الاول، généralement مش فيهم حاجات ساهلين، نبداو بهم هما، بعد كان تحبوا نجموا نقوي في ال dose. Donc pour la prochaine fois باش نولي نعطيكم une série d'exercices. بربي المره الجايه، voilà, je me rappelle، باش نعطيكم exercice complexe اللي فيه la résolution des équations كيما هكا، وفيه نرجعوا شويه les ensembles des points، نرجعوا forme algébrique et cetera، forme exponentielle، déterminer ensemble des points، يولي exercice complet فيه résolution. ديما généralement يبدا l'exercice ب résolution d'une équation de deuxième ولا de troisième degré، ومن بعد يرجع لك les côtés géométriques، صور les points et cetera. تنشوفوا هذا، ومش نعطيكم زاده pour la prochaine fois un exercice suite réelle. خليكم تتذكروا شويه كيفاش نحاولوا نواجهوا، خليكم message نشط لكم الذاكره، كيفاش تلوج terme d'une suite، كيفاش توري suite croissante و décroissante قلنا عملناه، كيفاش نوري suite majorée ولا minorée، فيها شويه raisonnement par récurrence. ومن بعد نعملوا limite، نشوفوا كيفاش نعملوا exemple، معناها exemple نتاع exercice de troisième année نبنيو عليه باش نتعداو les exercices نتاع quatrième année. فماش فرق كبير برشا راهو بين troisième و quatrième année في suite، فماش حاجه كبيره à voir. ان شاء الله la séance prochaine نكملوا complexe، واللي من بعدها هكا عندكم exercice suite نخدموه ونبنيو عليه باش نتعداو لل cours suite. ان شاء الله suite نجموا في سويعتين une séance بحاول الله نكملوا هذيك، ونولي نعطيكم une série تلقى فيها exercices complexes، exercices suite، نخدموهم ونتعداو لحاجه جديده. اللي من بعد الحاجه الجديده باش نخدموا les نعطيكم l'étude fonctions، ومش نحكيو على ال fonctions كيما قريتكم composées. Donc من هنا الوحدات نكونوا تقريبا عملنا tout ce qui concerne le premier devoir de contrôle. هكا نحضروا ومن بعد نولي نعطيكم devoir ات de contrôle بحول الله. Voilà, y a-t-il des questions؟ هذه قلت juste تخدموا لي كان l'application الاولى، هكا ساهله فيهاش حاجه كبيره، déjà خدمنا منها les questions الاولى. هذه la question هذه لا مش باش تعاوننا برشا، نخدموا juste deuxièmement، troisièmement، وبعد نعملوا résolution troisième degré باش المره الجايه directement ندخلوا في ال troisième degré. مش صعيبه troisième degré، ما فيهاش cours، وكملنا pratiquement ال cours، l'essentiel du cours اللي لازمكم تشدوه اليوم كيفاش لوج racine carrée d'un nombre complexe. في ال résolution d'une équation de second degré عندكم دلتا، ومن بعد تلوج ال racine carrée de delta، ومن بعد لوج solutions. تصبح على خير. فما هذوما كان ما قلتهمش انا اليوم نحكيو فيهم المره الجايه، هما القواعد اللي شفتوهم في ال deuxième année. La somme des deux solutions تعطيكم moins b sur a، le produit يعطيكم c sur a، l'expression elle est factorisable، a facteur de z moins z1 facteur de z moins z2 كيما في deuxième année. Si a plus b plus c égale à 0، alors c sur a est une solution، 1 est une solution كيما في deuxième année. A moins b plus c égale à 0، donc moins 1 moins c sur a. وهذا discriminant réduit، مش وقته توا. ال delta prime كي نعملوا delta prime اغلبيتكم ما يستعملوهاش déjà، نحكيو فيها ultérieurement. Voilà، عندنا شي حاجه اخرى تحبوا نقولوها لكم؟ فماش سؤال d'ordre général؟ تقول لي باك صعيبه ولا سهله، تنجم تسالني، راه مش لازم تسالني على ال complexe اللي نحكيو فيه. حسيتها ماهيش صعيبة برشا. ماهيش صعيبه يا مريم، صدقني الباك سهله، il suffit، مش سهله باش نهزك ال moral، لا، سهله للناس اللي تخدم، يكون régulier في خدمته. معناش معناها régulier ما تعملوش الصنعه نتاع العوام السابقه، عندي devoir physique نخليه نرقدوا لين نمشي لل maths، لين يجي ال maths. لا، ال maths حاول تخدمه quotidiennement. قريت ال cours نتاعي، نروح نعمل les applications ساهلين، نخدم exercice ساهل. عندي devoir physique يا سيدي باهي يكفي، مش لازم تخدم ساعه ثلاث 4 سوايع maths، حتى سوايع باش ما يهربش عليك. راه ما تنساوش عندكم 7 سوايع maths في الجمعه، معناها كان تخلي جمعه maths ما تقراش تلقى chapitre هرب عليك برا، عاد ارجع له et cetera، نولي نجري في جوة les chapitres. احنا مش نحاولوا نعملوا تو، باش نحاولوا نسبقوا كيما تو، خاطر اغلبيه les chapitres قريتوهم، راهو limites و continuité و dérivabilité قريناهم عملناهم، معناها مش باش نقريكم cours حاجه كبيره، باش نسبقوا شويه باش انت كي تدخل في سبتمبر تلقى روحك عندك الامكانيه تخدم اربع خمسه devoir ات قبل l'examen تاع الباك، قبل ال devoir de contrôle. كمل ال devoir de contrôle، فما سلاعه نتاع جماعه ندخلوا فيها للحاجات نسبقوا فيها شويه، isométrie و déplacement، antidéplacement، باش تبدا ديما تخدم مرتاح، عندك largement le temps pour préparer un devoir. انت تحضر في ال devoir تلقى plaisir à travailler، مش مخسور تجري و les exercices داخلين على بعضهم وما نعرفش انا هو l'exercice نختاره وانا هو صعيب وانا هو سهل وهذا في ال programme وهذا خارج ال programme. هذاك c'est notre boulot. احنا نخدموا، نعطيك exercice نتاع les devoirs اللي نعديو فيهم quotidiennement، ساهلين، صعاب، متوسطين، donc كل مرة نعملوا حاجه، وبعد نسرقوا ساعات، حتى نسرقوا des exercices نجموا نخدموا من des sujets نتاع باك، على الاقل تشوف روحك est-ce que le sujet نتاع باك صعيب par rapport aux devoirs ولا ساهل، تقيم في روحك وتلقى فيسع فيسع تلقى روحنا في جوان العام الجاي بحاول الله، وتلقى روحك امورك مع باش تخدم complexe. كي تخدموا على قاعدة من الاول، حتى في ال révision امورك تبدا واضحه، deux trois exercices يرجعوك لل cours كامل. Voilà, donc راهي الباك سهله. هاي monsieur قول لي. مسيو، باش نتعلموا كيفاش نكتبوا، خاطر ساعات تجيني l'idée اما الطريقة قصدك اللي ال rédaction؟ اي. هاي شوف، هما فما شوية مراحل. من الاول لازم نفهم ال cours، فهمنا ال cours نتعلموا نطبقوه، تعلمنا نطبقوه نخدموا les exercices، فهمنا نخدموا ثلاثة اربع exercices، لقيت روحي مرتاح في الخدمه، بعد شوية نشدوا صحيح في ال rédaction، هذه نحطها، هذه ما نحطهاش، كيفاش نكتب، وقتاش نكتب équivalent، وقتاش نكتب implique. فهمت؟ هذاك بشوية بشويه، ما تنجمش تحطهم الكل فرد شكاره، sinon واحد يضيع. يعني نتعلم ال cours ونخدم les exercices ونشد ال rédaction بشوية بشويه. كان عندي ثلاثة les compétences، ثلاثة موجودين من الاول، tant mieux، ماذا بيا نتعلم en même temps ال cours والكتيبه وال rédaction، mais ما تصعبوش على روحكم، نجم نتعلم بشوية بشويه. ال rédaction تلقى روحك بطبيعتك تعمل في rédaction عاديه. هكا نخدم احنا تو، كي نكتب هاك تشوفني نكتب les équations، ديما نخدم في l'équivalence، je suis en train de rédiger. راه معناها ال rédaction الخدمة اللي نعمل فيها هذيك، انت ال rédaction مطالبه بها، ماكش مطالبه بحاجة كبيره. معناها اللي عملناها كلهم، انا كي نخدم ديما نخدم حاجة rédigée، ما تخلقنيش نكتب سطر وما نحطش، ديما les équations par équivalence. هذا تركزوا عليه. انت كتب وقتاش نفيقوا بهم هذوما؟ مش كي نبدا انا نخدم فيهم، كي تولي انت تخدم. انت كي باش تقول لي مسيو نعملوا هذه équivalent، هذه équivalent، وقتها نتناقش، نقول لك نعمل équivalent ولا لا. في les équations ديما on procède généralement par équivalence، هذه équivalent، هذه équivalent. كي ما تحطش انت équivalent، فما برشا تلامذه كيما في ال collège تعمل هكا z carré égale deux i، وين هذا؟ يجيني هنا z carré égale deux i ويكتب هكا. حط égal. وحط هكا، لا لا، يجيني تحتها يحط z carré égale 2 exponentielle i pi شنو، ومن بعد يحط z carré، ما عندهاش معنى. هذه في ال collège كانوا يعملوها وينجموا يطفيوا على الضوء. اما هنا السنة لا، ديما les équivalences لازم يكونوا موجودين وقت نبدا نخدم في des équations، sinon كاين واحد مش قاعد يفهم مش قاعد يعمل. راهو les équivalences، les équations يتخدموا من سطر لسطر، هذه équivalente هذه، هذه équivalente هذه، حتى نوصل تولي l'équation de départ elle est équivalente à l'équation d'arrivée، هذه اللي عطاتك z égale 1 plus i و z égale moins 1 moins i. Sinon نقول لك شنو علاقة l'équation الاولى بالاخرى كي ما تحطليش des équivalences؟ لازم les équivalences. هذا قلنا تو، انت بطبيعتك بالخدمة كي تشوفني انا نخدم ب les équivalences في les équations ولا في les ensembles de points، تلقى روحك عندك tu as acquis indirectement، من غير ما تفيق بروحك، une méthode de rédaction. Donc ما تخممش فيها برشا، بيحاولوا اللي نتعلموهم، وكي نلقاو défaillance في ال rédaction باش نقفوا فيها، نقولوا لا، هذه ما يلزمش ال rédaction تكون هكا، لازم تكون هكا. هذوكم تنقفوا فيهم par détail. المشكلة في ال rédaction essentiellement باش تلقاها شوية في ال recherche d'ensemble de points، في les équations هنا في complexes، وحتى في l'arithmétique. في l'arithmétique فما une rigueur، يلزمها une certaine rigueur باش تنجم تقول خدمتك باهيه و parfaite. Voilà, mais sinon هاني قلت لكم راهي الباك ماهيش صعيبه، وخاصة في ال maths راهم العوامل الاخرى، et surtout pour les sections maths قاعدين يسهلوا في ال maths على خاطر l'effectif في section maths قاعد ينقص. هذا c'est un avantage، مش يشجعني باش نزيد نقع، معناها نرقد نقول هاو سهل ال maths، لا، يشجعني باش نزيد نخدم باش يكون ال note نتاعي معناها مقابل المجهود، معناها نجم facilement نجم ناخذ 17، 18، حتى 20، ماهيش صعيبه، معناها نجم نخلط لها اذا كان نخدم régulièrement وعندي الحرص باش نوصل هنا. Voilà، ما نطولش عليكم يا سيدي. انا متاكد ال groupe نتاعكم نعرفوا، هاني شفت معناها المشاركة نتاعكم، انا متاكد انه نجموا نعملوا حاجة باهيه à la fin de l'année، هذا c'est certain. اذا كان تخدم راهو لابد باش نوصل. Voilà، وانتم مواظبين وديما كل séance حاضرين، donc اموركم واضحه. اش قلت لي؟ مش حسيت ال cours معاك في ال complexe فهمته بالكدا اكثر من عام ناول، معني فهمته بعمق، معني اي exercice نجم نخدمه بالفهمين. هذا ما يزيد كان يفرحني يا مريم، هذا يشجعني باش نخدمه بالكدا، يفرحني ويعطيك الصحه، ونحاول ديما نعطي le maximum باش ال cours يبدا simple، خاطر ال base نتاع les exercices كي تفهم convenablement ال cours راهم les exercices ما عادش فما exercice صعيب. فما exercice يتحل في ربع ساعه، فما exercice يتحل في نص ساعه، mais ما عادش فما réellement un exercice صعيب. الوقت هو اللي يحكم. حتى كي تقول لي صعيب راني عندي الامكانية باش نفكر، نحط ال cours قدامي مش ال cours، نحط اللي في مخي، ال cours لازم نشربه في مخي هنا باش نولي كي نخدم يوليو حاجات في مخي. هاك شفتني مقبله كي قلت لي هذا، قلت لي مسيو كان باش نلوج racine carrée وحدك وحدك نقص، قلت لي نمشيو لل forme exponentielle، نقول c'est bien, j'ai réussi. على الاقل ال séance تاع اليوم فهمت le passage direct هذاك déclic هذاك فيسع فيسع تجيني الفكره. هذاك نحاولوا نوصلوا له باش بال cours نحاولوا نفسروا ال maximum cours، مش نجي نخدم les exercices، نحفظ les exercices ونقول اني فهمت cours. ما تفهمش ال cours ب les exercices، لازم ال cours تفهمه ومن بعد les exercices t'appliquer ال cours نتاعك. وقت تزيد تشرب ال cours مليح، وقت les exercices صعب قد ما تحب انا ديما نجاوب وقت. d'accord ولا لا مريم؟ monsieur، بال cours وليت نفهم كي نخدم exercice نفهم وين هو يحب يوصل بيا في صحيح، هيك ال exercice. l'essentiel, voilà. احنا donc on a réussi على الاقل هال séance نتاعنا كي تولي بال cours تفهم l'exercice, c'est l'essentiel, ال base نتاع ال cours، ومن بعد نتعدى les exercices. ما يقلقونيش les exercices خاطر ديما نجبد من ال cours. راهو les exercices راك مش تجبد من ال cours، المعطيات نتاعك كيفاش tu résous، كيفاش تلوج les racines carrées، كلهم تقريبا ال cours. Voilà. يعطيكم الصحة. عايشك مسيو، شهية. يعطيكم طيب. الصحة، عايشك، merci beaucoup, bonne nuit وتصبح على خير، la séance prochaine ان شاء الله. هاي bye bye.